ddeifir a thrwy'r fflamau ni losgant di. A dyma chi beth arall hefyd wrth i ni feddwl am daith Iesu. Tybed, yn ystod y cyfnod hir y buodd yn yr anialwch, tybed a ddaeth o ar draws gweddillion ambell un oedd wedi colli ei ffordd ac wedi syrthio ar fin y ffordd yn yr anialwch. Meddyliwch am y gwres crasboes, y sychder, yr haul yn gallu bod yn ddi-dostyr lle nad o'n yn mynd rhyw gysgod. A mae hynny ddigon posib yn dydy. Felly wedi colli ffordd, wedi syrthio ar fin y ffordd. Yn ein cymdeithas ni, yn ein cymdeithas gyfoes, lle mae bywyd yn ymddangos yn ffyniannus i gymaint o bobl, mae yna lawer hefyd yn does, sydd wedi syrthio ar fin y ffordd. Mae yna rai sydd wedi ildio i demtasiynau o bob math, y bwystfilod rheibus y mae Marc yn sôn amdanyn nhw wedi dal. Eraill wedi syrthio ar ddyddiau caled, weithio oherwydd tros ydyn yn ei hamgylchiadau, rhywbeth sy'n digwydd mewn rhy aml y dyddiau yma, yn ei hamgylchiadau economaidd, a slodi a hyd yn oed digartrefedd wedi dod i'w rhan. Dyn ni'n dod ar eu traws nhw'n dydyn? Ar eu traws nhw'n feunyddiol. Rhai ar balmentydd, oer yn strydau. Eraill efallai'n galw arno ni o fannau digon annisgwyl, ond eu trallod nhw ddim ymryn yn llai. Diolch heddiw. Diolch am gyd-deithwyr Iesu heddiw, sy'n estyn llaw i gynorthwyo rhai hynny sydd wedi syrthio ar fin y ffordd. Mae'n fraint i ni fel eglwys yma yn y crwys yn dydy roi cartre i'r ystafell fyw. Yr ystafell fyw sy'n cynnig gobaith i rai sy'n ddibynnol ar gyffuriau, ar alcohol neu unrhyw beth arall. Diolch am y rhai hynny o'noch chi sy'n barod o sul i sul i fwydo'r digartref yn y tabernacl, yn rhan o'r lloches glud y mae tabernacl yn ei chynnig yng nghanol y ddinas. Ie, rhai hynny y syrthiodd ar fin y ffordd. Ac un peth arall, yn ei wendid, mi gafodd Iesu hunan ni demtio yn dwy, demtio dair gwaith gan y diafol, cafodd ei demtio, meddai Marc yn gynnil iawn fan yma. Mathew Elic, wrth gwrs, yn ymelaethu ar y temtasiynau hynny'n dydyn. I ennill pobl, neidio lawr o binacl y deml, meddai diafol yn dweud, i ennill pobl mewn ffordd anghywir. I blygu o flaen y diafol a'i gydnabod o. Temtasiynau hynny a gafodd Iesu. Ond fe archfygodd y cyfan yn do, fe archfygodd y cyfan. Pwyso naeth ond e. Ar air ei dad, a mae'n ysgrifenedig, meddai, a mae'n ysgrifenedig. Yr arglwydd y Dduw addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Fe archfygodd. Ond diolch fawr o ryfedd wedyn ag di. Trwy gydol ei weinidogaeth, i fod o wedi amlygu tosturi. Tosturi tuag at bob un oedd wedi syrthio ar fin y ffordd. Pob un a ddeiau ato fo, y rhai hynny'n arbennig, oedd wedi syrthio. Y wraig a gafodd ei dal mewn godineb. Y Phariseiaid yn cymell i llybyddio hi. A'r dyrydda'n codi cerig yn barod i'w llybyddio hi. Dyna'r y gyfraith yn dweud, dyna'r y gyfraith. Ac o'n nhw'n ddeddfol yn doedden, y Phariseiaid yn ddeddfol. Mae rhaid i llybyddio hi. Rwan, sylwch,
Tydy Iesu ddim yn ei chanmol hi, nag di? Dio ddim yn ei chanmol hi am yr hyn aeth hi. Yr hyn mae Iesu'n ei wneud ydy i chadw hi, nid i gadael hi wrth drigaredd yr hain. Y bobl hunan gyfiawn yma oedd ei cerig yn barod yn ei dwylo. Fel hyn mae o'n dweud wrthi'n de. Oes neb yn dy gyhuddo di rwan? Nag oes neb. Doedd Iesu, ydych chi'n cofio'r hwn sydd heb fai? Tafled y garreg gyntaf. Neb wedi nghyhuddo hi, meddai. Dyma eiriau Iesu. Nid wyf fi'n dy cyhuddo chwaith. Dos ac na phecha mwy. Mae o'n cydnabod i bai. Dos ac na phecha mwy. Ond dydy o ddim am ei gadael hi. Wrth drigaredd y dyrfa hunan gyfiawn. Sychais wedyn un arall yn sicr iawn a syrthiodd o ras, yn fab i Abraham meddai Iesu, yn ddŵr yn ŵr anonest, cas ei olwg yn bawb. Y mae hwn yn fab i Abraham fel chithau meddai Iesu. A Sychais yn ymateb yn dydy hanner feiddor wy'n ei roi i'r rhodio. Os wy'n wedi dwy'n o ddear wy'n mi dalai'n ôl 4 gwaith. A'r mab a fradlon yn y ddameg. Da ni mo hyd yn meddwl nac dan am yr ergyd sydd yn amhegion Iesu Grist. Da ni mor gyfarwydd â nhw. Felly, medrwn ni adrodd bron gair am air yn gallwn, dyn ni'n nabod nhw, dyn ni'n gwybod y straeon. Ddim bob amser yn sylweddoli yr impact y bydden nhw'n gwneud ar y bobl hynny ar y pryd. A phan oedd Iesu'n tynnu sylw at druennu'r mab a fradlon ac yn rhyw led gondemnio'r mab hynaf. Doedd by'n o sioc i bobl yn dweud, troi syniadau nhw wyneb i weired allan ni feddwl. Tostyr Iesu. Mae'r aml mae'r adnod honno'n digwydd yn yr Efengylau. Tostyriodd wrthynt. He had compassion upon them. A dyna ddysgodd Iesu, dwi'n credu, yn ei brofiadau yn yr anialwch. Fe wyddai blei droi, ac fe wyddai wedyn am rai, heb un man i droi. Yn emyn oedd yn yr atodiad yn anffodus mod i diflannu o cyneuon ffydd. Mae yna bennill yno torodd lwybr iddo'i hunan drwy ein byd di-dostyr ni. Drwy ein byd cymdeithas ni gweithio'r modd yn caledu gymaint y blynyddoedd dwytha yma'n dydy. Caledu, agwedd at bobl eraill. Y sgwrs gyhoeddus, y sgwrs ar-lein. Torodd lwybr iddo'i hunan, drwy ein byd di-dostyr ni. Dim ond cariad dwyfol anian fedrai'r ffordd i Galfari. Hwn ydy'r un ynde. Hwn ydy'r un sy'n yn gwadd chi a minnau i gyd gerdded yn ei gwmni ar hyd i lwybr ef. Dyma'r dechreuad, meddai Marc, yr ynyd. Dyma'r dechreuad. Fe welodd Marc trwy osod y gair hwnnw yn air cynta, yr Efengyl gynta hefyd o ran hynny gael ei sgwennu. Gwelodd Marc fod holl fywyd a gwaith Iesu ar ei hyd yn cynnig dechreuad newydd i ni. Drosodd a thro, sôn am ddechrau Efengyl Iesu Grist yma Marc fan yma. Efengyl sy'n dwyn bywyd a gobaith i bob un, a dim ond dechrau, meddai, y mae ei gwaith hi yn ymplith ni. Robert ap Gwilym Ddu sy'n ategu hynny'n de. Me'n oesoedd rif y tywod man, ni fydd y gan, ond dechrau, rhyw newydd wyrth o'i angau drud, a ddaw o hyd i'r golau. A diolch iddo. Amen.
Cyd-derfynu fe gan nhw'n eremyn 835. 835. Arglwyddi o'r fe ddisgwyl deglwys, adnewyddiad o ddifri. Rwy'n gennau ni lefaru geiriau cariad fel tydi. Dy gomisiwn a gyflawnem hyd ei safoedd dy ar las, wrth fedyddio a phregesu cariad ac efengil gras. 835. Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.